Sairgán hotá Allar nozdikor mazé bicí afzol bóle. Subhánallah. Yaáni hotá híin Rosúl aléihissalátu wassaláme hoódde bel uçónottún ar afzol, ettór ekkán bel uçón yían Allah bade honikká tuli nofaré, yíanottún ar afzol hoódde. Hoódde híin ki ki? Subhánallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ze ekbar Subhánallah hoibó, ítalla uggúa jonnotor mazé gas foribó, gas íba bóle, gas íba sába, Subhánallah, 100 bosór, 100 bosór Arbi gúra, Urubbi gúra noó ze, Arbi gúraye sábagán ek dhákottí góli ar dhákottí fúraití, sábagán fúraití 100 bosór lagibó hoódde. Tóile iín uzu sára hoi fare, e hotá iín, boiçáto, tíyato, zeén niki sáhaba ókkole eénla boiçár mazé, tíyar mazé, neçar mazé zikir goittó, onorá de asé, e hotá, sairgán hotá iín mor fúañti fúañti hoó za, Subhánallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yíanoré de asé, beggúnore nócor gorí dók, ze asé murda de zindar mesal, ze zikir goré híte zinda, ze zikir nogoré híte de asé murda. Beggúnore bála ham goríbolla toufik dók.